mereka. Nyambua di ayah luda ala babi yang denguku ambo dia menyambua ayah luda ngana udah kan sayang aja itu kan icak barang ayuda kalau dia pulo layambo katanya dan lain kabaknya udah laiko kame dedek malapoko ay kami derang nana punya kalau ni ambo maindah sungguh anu dan lain tidak lagi mungkin udah mencalon para tamu apa langsung lajan anak kini lagi ada kawan dan pupu aduo bahkan takkan lagi dapet dan ada udah sama lama kok dialah ada nida indah kame nana kalender lepan kalender di alai panu aku ada kurang apiak kurang icie di madana indah karusua adi agadi babang lagai tiap makan daklah di dendangan apa kurang wala sama lampu aman cali adan dalam paruman naso den kumpak ladang aulamu baju untuk kain sarung udah coba dagang kok namanya karudung udah kalau pasangan itu pasana urang kampung aku uang ibu ninyo saluang sama dendang malam manangko kok iya papasan de urang kampuang upah pasangnya macaronyo kalau tadi sempadang gantiang apa pada ali nur biai di mawa indah kapan yang dapat kain saparo pakai nangkai saparo pakai mangarati nyomanggil lo juo karambiala de emumbang kale karambiala sisyo tupai de baru bingung laba piwa juo biya karambi si suatu pai nantinya anu itu juo ada nalata bangkalai deko saban tua la jema uwo
Mereka.